Nangman camera hin kap jing ta na. Chike video hi de. Lut, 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 lut. Ma kip jing ta papa ni ko, holing ko ma. Jing ta. Phat achaina, kum khana, tuni Hosanna isah bou. Pon pho tah in ipang uvin, hijeh chun, houbung mite ho jouse chunga hung kipa thu kahin phong in. Adeh in asam ho, Hosanna sam ho hihen lang, anungjui ho hihen lang, photographer ho hijongle, kipa um lheh jengin, nachung uva, mimal cheh u chunga kipa thu kahin phong in ahi. Tua hi achaina, taona khat houbung chairman pan eina neipeh diu. Chujou phat le theitui donkhom diu. Hiche chu tunia program ho jingkah phat achaina nei ding ahitan, tun houbung chairman pan taona hin nei intin, taona nei jou jou le adeh in, nungah tua um hi koi koi ham. Ruthi le Lily, kiphon tin. Theitui, janga, adang jong um ve ta na hon nau le suma koi na. Hiche, bottle a hoi a sim ni ho hi, chapang ho, hi sa na. Akiman jou phat le school a tui kipohna thei lou a, chapang ho nan pe diu. Adang ho a, mi ho si ho, chali diu nan ho, diu ai je. Tun, houbung chairman pan taona nei di. Ha? Nilhah chan rest ta. Ahile, kipa ume, keima hatah a jong leng, phat ichainau, taona, donkhomna, donkhomna, kin, taona in mang e, tao tive. Hallelujah. Loupina le jangaina ding ka Pau Pathen, Pathen. Nalungsetna neichan uvin tuni hin Morjingchan houbung mite, alen aneo ate akhang kabonchauva kim le dama neikoi uva. Nangma Jerusalem loupi tah nalutna, Hosanna tia samthei a neikoi jal uvin phat masan hitabanga damna eipeu Pathen nangma kahin thangvah uvin ahi. Hichun Pathen tuni